Хәерле көн, һаумыһыгыҙ, ҡәҙерле дуҫтар! Башҡорт халыҡ йырҙарының башҡарыу үҙенсәлеге тураһында һөйләшеүҙе дауам итәбеҙ һәм бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Премьер вокаль төркөмөнең солисты Айгиз Ханов. Һаумы, Айгиз! Сәлам, Алина! Кәйефтәрең нисек? Кәйефтәр бик шәп! Мына беҙ һинең менән бөгөн башҡорт халыҡ йырҙары тураһында һөйләшәбеҙ бит инде. Башҡорт халыҡ йырҙарын элек-электән э, галимдар, белгестәр, фольклорсылар эҙләп тапҡан, тикшергән, китап итеп баҫтырып сығарған бит инде. Һәм тап ошо сығанаҡтарға таянып, беҙ э, башҡорт халыҡ йырҙарының тарихын беләбеҙ, ҡыҙыҡһынабыҙ һәм өйрәнәбеҙ. Бөгөн һин беҙҙең тамашасыларға ниндәй йыр алып килдең? Бөгөн мин тамашасыларға башҡорт халыҡ йыры Ирәндекте алып килдем. Был инде минең яратҡан йырҙарымдың береһе һәм күп йырсылар был йырҙы яратып башҡара. Сөнки башҡорт халыҡ йыры ҡыҫҡа көйгә бүленә һәм оҙон көйгә бүленә. Ҡыҫҡа көйҙәр бик күп түгел, әмма уларҙы йырлаған ваҡытта күңел күтәрелә, дәртләнеп тә китәһең бит инде һәм, әлбиттә, тамашасы ла дәртләнеп, рәхәтләнеп тыңлап ултыра. Был йыр 1935 нче елда Башкорт профессиональ музыка сәнгатенә нигеҙ һалыусы композитор Солтан Габәши яҙып алған һәм Башкорт халык йырҙары тигән китапта баҫтырып сығарған. Был йыр инде унһигеҙенсе быуатта барлыҡҡа килгән. Урал аръягында дан тоткан Болгаер исемле һунарсы Ирәндек Һыртында йәнлек, кош-корт аулаган, хозур табигатькә һокланып, илһамланып курай уйнай һәм хистәрен шигъри юлдарга һалып йырлар булган. Телдән телгә, буындан буынга күсә килеп, Болгаер иҗат иткән йыр башкорт халык йыры булып киткән. Бик яхшы, зур рәхмәт һиңә был тарих өчен. Әйдә инде хәзер йырлап ишеттер. Әйдәгез. Бүген миңа был йырды башкарырга ярдәм итә Башкортостан дәүләт концерт залының тавыш яздыру студияһе җитәксеһе, музыкант-композитор Айрат агай Нәбиев. Иртәнсәккәй торып бер карап, Кулында көмеш йөзек, куш беләдек, бил кәйнәдек. Саусаң итә ирәндек бөркет, Һай, саусаң итә ирәндек бөркет. Иркәләрмен тинем, кискилемен тинем, Уң кулымда көмеш йөзек, куш беләдек, бил кәйнәдек. Карттар күрер ярама йәнем, Һай, карттар күрер ярама йәнем, Карттар беҙгә ҡарама йәнем, Һай, карттар беҙгә ҡарама йәнем, Бер ҡарап, ҡулында көмөш йөҙөк, ҡуш беләҙек, билкәнәҙек. Саҡсаң итә ирәндек бөркөт, һай, саҡсаң итә ирәндек бөркөт, саҡсаң итә ирәндек бөркөт, һай, саҡсаң итә ирәндек бөркөт. Ҙур рәхмәт һиңә, Айгиз. Ысынлап та, был йырҙың тарихын тыңлап, тарихын белгәс, аңлағас, Ирәндек тауҙарын күҙ алдына килтереп, Болғайыр һунарсыны күҙ алдына килтереп, рәхәтләнеп тыңланым. Ҙур-ҙур рәхмәт һиңә. Ә беҙ инде һеҙҙең менән хушлашабыҙ һәм киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ, дуҫтар!